Dillai Police Station keparlo kedamtang niphai 25 arni kangsam porphai 4 apor malom Longboi Basti tovar krongthom kachetok along raikom saikhi atum kiri katarlip asai kedeng ahut yaba amu mate tablet kenep long. Lasonsi arnivang ason thakthak joijoi pen birta kelong ateng pen kedamtang Jakhong niphai 25 arni kangsam porphai 4 malom Bokajan SDPO John Das, APS, SDPO Bokajan kapinkhat ateng pen OC Dillai, SI UB Lutfur Rahman, Dillai PS staff, C20 CRPF camp Bokajan lapen APRG klembang atum pen chelangsi kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso ahut mu 17,000 ra mu 200 an yaba tablet nepponlo. Kedep longchek yaba amu kadokave ilin ra tokbor 6 an longponlo. Kenep longchek yaba amu ihum NL07R6723 scooty along kiri kakhuruk dun ahutsi longponlo. Bangso along kacherapdun abangphu Nagaland State Dimapur Purana Bazar Middle Colony amekar Hokie asopo Gihuka Hokie arta ningkan 25 pusi pangthekpon. Kenep longchek yaba amu Bokajan SDPO John Das aridengsi paliponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.